experiencia magnífica estar con todos los doctores. Estoy encantado, menos un servidor, de poder ser parte de ser esa pequeña piedrita que ocasiona una avalancha. Los veo muy comprometidos, los veo con muchas ganas de reinventar, ya sea con lo aprendido, con lo del sueño, implementarlo de la apnea, implementarlo en su práctica privada, reinventar su clínica, ver otro segmento de pacientes a los cuales les pueda dar mucho más valor, que les pueda abrirse a la comunidad, ayudarle, no nada más con el ronquido, sino también a alargarles la vida y sobre todo a los pacientes y a sus parejas. La cuestión del sueño es algo muy importante y ellos se aventaron a un curso de 3 módulos, uno cada mes en la Ciudad de México. Ellos vienen de diferentes partes de la República, vienen de Mérida, vienen de Chiapas, vienen de Mexicali, vienen de León, vienen de Toluca, vienen de Querétaro, vienen de Ciudad de México. Están sacrificando sábados y domingos para atenderte a ti, paciente, a ti, consumidor, cliente, y darte un mejor servicio. Un aplauso para ellos, son lo mejor de lo mejor. Yo estoy orgulloso de este grupo, estoy orgulloso siempre de todos los grupos a donde vamos. Cada grupo tiene lo suyo, tiene cosas especiales, este no es la excepción. Muy agradecido con todos ustedes, también a los alumnos de Ciudad de México. Siempre me los voy a llevar en mi corazón y tienen a un amigo por siempre. Say